Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia kahin houlimpi ding hile Pu C Singson ahin. Tuchung Nagaland gamlanga Maova kho boina toh kisai, Angami ho toh Maova khote boina toh kisai a gamsung dinmun iti dana boina hung um ham, ichan lhung hitam, ti ho update ho kahung kihoulim u ahin. Abanin Nagaland langa imi sateu, inam miteu boina ho chomchom jong kahung kihoulim uvin. Aman jong apotnatna ho ahin seijin, abanin inam mipiteu hoilai hoilai kium jongle, iumna mun jouseuva, Manipur, Nagaland, Assam hile hoilai hoilai hijongle iumna jouseuva hin boina ihin toh pan tauvin, kholui tahtah a ana kicheng hijongle, agam mite, agam a atamte, agam neite, a population ahung tam cheh cheh toh kilhonin eimite hi hitihin miten ihin vetda uvin, ihin ningbol uvin, boina soh jongle, ichanin kiboi jongleu hen, ajou ding dinmunin ium pouvin. Hiche jeh chun mite hin ichunguva boina ahin semsem e ti ho hi kahung kihoulim u ahin, abanin adeh in tuchung Litan Sareikhong lang boina, Ukhrul District a boina hi sangtah lhung thei ding dinmunin aumin, hicheho hi ingaito le pohnat um mama jeng ahin. Lamkai ikisuh lou jeh u ham, ahilouva le khochen, inchen ikisuh lou jeh u ham. Kum tamtah ina sei jing uvin, ikijui pouvin. Koimacha lamkai thusei jong ium pouvin, lamkai hon jong mipi tia ding ichan iha gel be lou ham. Tuni chan hin kho neocha cha icheng nalai uvin, boina hung um tengle iboi uvin. Namdangte tamna muna lhomcha cha in icheng uvin, eimite itamna mun uva ikitoh thei pouvin. Hiche hi mihem khat hina dola aum ding mong hijongle, aumlou hi pha ahin, tuhin kingaito utin. Hiche Pu C Singson toh kahung kihoulim nau abula pat achai tokah ana ngai uvin lang. Aman inamteu, aman imi isa, inam mipiteu a dinga thuvailha, thuhilna ahin nei ho hi kingaito utin. Tu dinmuna itobang lamkai inei u ham? Hitobang lamkai inei jing uva le imaban u ipi hung ti ding ham? Leiset hi apha bep bep pha ding, pha jing ding, mihem hi pung cheh cheh ding, mihem ahung pun cheh cheh le namdang agam nei mite ichenna muna a population tamjo hon hi ahilou lou a hin bol jing diu, ihung kina teng ule eiho jo hi gal jou lou ihung hi diu, hitia hi ihung boi cheh, ihung boi cheh ding ahin. Hijeh chun kingaito utin, nam mipite ho, itobang movement ipat uva pha ham, political and economic stability inei lou uva le hin iboinau hi bei thei lou ding ahin. Tua idinmun u, i movement che dan u hi lamkai ho adih lou uva hile, lamkai ho khel a pha ham? Ahilouleh, lamkai hon, kei hi kalhing tapoi, kei kachihna kathepna in ajou tapoi, ahilouva le, lamkai thei ding dinmun kahi tapoi, tia adinmun u ahin kisurrender uva, khangthah dom, aching athem hon ilamkai uva, mipi movement nasatah a ahin pan uva, gamtum idel u, i movement, separate administration hi imolso ten ding uva pan ilah uva pha hilou ham, ti hi kahung kihoulim u ahin, ana ngailha uvin lang. Abanin tua i movement iche jompi uva, ilolhin tokah uva, pan nasatah a ilah lou uva hile, tu idinmun u ihung bah aden uva le hin, maban le boi mama ding ahin, kei geldan in vang, ikisem thah lou uva, lamkaite thu ilah uva, lungkhat a ipan khom lou uva hile, Burma gam a Rohingya te tobang dinmun ihung hi diu ham, ti jong kichat um tah ahin, tuhin critical tah, dinmun boi um tah khat a ihung ding uvin. Ichanin, ei le ei kiboi jongleu hen, ei le ei kiboinau hi local level a koi utin, asang jo cheh, apha jo cheh, maban, khangthah ho, itu ichate uva dinga, gamtum neilou, aphamo tai. Political solution ineilou aphamo tai. Economic stability ineilou aphamo tai. Eima le eima kivaihopna ineilou aphamo tai ti lunggel ihin nei thei diuva, hiche pohnat um tah kahung kihoulim u ahin. Achai tokah ana ngai uvin lang, achai tokah velou a comment pelouvin, akichai chan navet jou teng ule, ipi idea nanei uvam, hiti dol in hile, hiche hile, hitobang hile ti ingaidan ho hi constructive tah in comment section a kikum ute ti jong kahin tem nom ahin, tuin Pu C Singson toh gam le nam thu, boina thu hoa kahung kihoulim nau ana ngailha ute. Kipa um e hepa, tuni nang toh hiche platform a kihou thei kit dingin hung um in, eini kihou phat le hin issue khat aume tina tobang hung hidoh tan. Hoi lang lang a iboi cheh cheh uvin na, iboi cheh chun uvin. Manipur a jong kaboi cheng uvin, Litan Sareikhong langa, khat langa jong Kangpokpi la jong kaboi kit uvin. Ahi chu kom kal a chun, tumasanga ina kihouna chun, Kamson party in sum adong e ti khat ahung um kit in, tuhin, jani khatvei ni dungin, hiche Maova lang ho ahung boi kit in. Hiche Maova te hi, iti dan a hung boi kha um, ipi ham aboina pen chet u hi? Eiho, ichenna jouse iboi hi, leiset jeh u chu. Maova chen masanga chu Angami ho ana cheng ahiuva. Amaho chun adalhah nung uva chu eiho ichen kit e. Tabang itampi kinei chu. Khonung sangpeh a hung kit uva kagam ati kit. Akoma khu Choima kiti kho khat na chu ho toh jong khun kum sotpi na kiboi ahiuva. Ipi chu hile Maova chu government recognize kho khat chu. Authority anei chu. Ahinla, Maova kihou talouvin. Thuboi masatna 93 a chu ana jamdoh ho chun ajamdoh masang uva, leiset phailei ho ana kijoh. Chu midang in akichoh. Akichoh te, akichoh na chung chu ama thaneina hijongle, alangkhat na chu khodan um ji. Hijeh a chu, hiche kah a chu, alou nabol talou uva ahile, in nakisah uva, hon ima chu, alou le farming chu nabol thei u ahin, ahivang kho chu nabol thei lou ti khat hi, ana kinah nau sot tho hita chu. A issue hitama chu. Hitobang ho hi, khodang in jong chu problem chu kinei tho e. Amaho ana cheng masa uva, anung teng le adalhah nung teng, eiho ichen duh kit na. Kum 60, kum 100 lang hung phah nung teng jongle, kagam u, kaleiset u ti chu thusim ahin pat kit diu le, ana um khalou chu hideh lou chu, ana um uve chu. Hijeh chun, tua banban a hiche ho hi, ateng le, Alai area sunga hi, Angami ho, amaho Galleng kiti, amaho hi kiloikhomna khat anei uva. CPO atiu chu, Chakhroma Public Organization. Amaho hi thunei tah, thanei tah hi. Hia hi amaho thuneina noiya hi thil hi achesah nom jiuva. Ichan ham ahung teng le eiho jong chu idinmun dol a chu inop louna ana um ji a. Hiche differences ho hi um jing angaina jong hin, um jong um ji tho e. Ahinla, aval behseh teng le, ei jong chun i right chu kidinpi nom ji a. Thinlai ho dinmun ho hi vet teng le, kinah louva a problem joh hi iti seilhah dem ti pa joh khu. Athua i kinel teng le, i right pa jong chu min hon het ti. Tahsa kitohkhahna kinokhumna um teng le, thu chu boi teng a sei lamlam thei ma chu. Hitabang situation ho hi um ji a chu. Hia hi ama a thil a cha lou chu aval le tin kilunghang hen ipi sei jong leu hen. Amaho jong chun ipi ham khat chu thu khat chu adinpiu khat um tho ji a. Hia chu min adihna chia chu hung pan teng mi kinel kibau tam, kinahsetna ho chu hung potdoh ji chu. Hijongle, chu hi lamkai cheng hung toukhom teng le, adih le adihlou pa chu isei khen teng ule, a solution khat chu hung um thou na ve. Hiche mana chu area sunga Kuki ho jouse chunga chu alunghang jong hi dihlou chu. Alhangpi a chu thu um thou na chu chu jong. Hijongle tu chunga particularly Mao ho mo thusei version hoi vet le, kihou ding, kimuto ding ti jong eina sah pouve ti a khu pan alah u chu. Hilang chu amaho kikah thu ni kihegil lou ahin. Ipi le, tua thilsoh jeh a lungkham val jong um kasa pon. Ijemti tile, jem chun dan hen hol a, atoukhom teng le, idihna jong um intin, idihlouna jong um maithei. Hiche kah jou thu bou chu chu, chuti tah a, Kuki ho pumpi a chuti tai, khati tai ti a, social media pouva thu kithe a, ipi ham chu. Mi chu kinah teng le, ipi ase, abal ipi um da diu. Hiche ho jeh bou chu chu. Kei chun thupi tah a kaha gel be lou hin. Akinah uva, akidel le, ahina uva, akinah, akidel le mai jeng in tin hijongle. Aboi khat chu, thilpha igel a ahile, alhuhna khat chu um thou na ve ta. Ahinla in thilpha igel a, amaho chu thilpha umlou ahile vang chun kihoulhahna chu um theilou ding tina ahi mai. Jou chu, jou teng le, kivaipohna dan um se lou um a chu la. Chu, dan in thu han sei teng le, koi chu them a ha, koi them lou ham ti bou chu hung che intin. Ahin tulai a hi, communist ho culture hi, athinglhang mi langa India sunga in le lou kihal ti ho hi. Politics a aphalou pen chu in le lou in kihal ho hi chu. In chen chu ipu ipa khanga thil igo ichin ho geiya chu kihal mang hi. Hiche ho hi tulai a hi, hiche hi aha manchah uva. Hiche ho, eiho hi in le lou tah kihal lhah kiti hi in chen dol a mi kido jou ji lou chu. Hia hi igenthei nau jong sang cheh cheh ta. Ahinla, leidong thil chu ahipon ahivang hi, kalunggimna pen ji hi. Ipu ipa khang uva kona jong politically a stable hilou chu eiho. Me, ithahatna, ithilbol theina a hinkho kipuite ahiuva. Ahivang hiche khang chu kichai ta chu. Tulai hi kivaiho, kivaipoh hung kikhel ta chu. Ahile tunia hi kana sei jing banga, leiset hi phat khat teng le, anei le aneilou pa issue hung pot ding. Tunia hi hung pot na ta chu. Ijeh inem itile kasei ji banga, kum 100 lang chu iga nungvetna ahile, mihem jong umlou chu. Everything was surplus. Mi jouse aning lhinga, kisumsel, kithangthipna umlou chu. Ahile kum le lha hung kitol, hung kitol a ahile, tua mihem pung cheh cheh ta. Leiset neiya kigel pan, leiset ga neh khop lou phat na hi, ami asa lou khat toh, ankong sokhom a hinkho man di chu, min nopna neilou ta. Hiche phat hung lhung ding, chuteng le, hiche phat teng chun eiho Kukite victimize hi kit ding. Ihin bol kit ding. A victim hung hi diu hi ti hi, kum ijat ham kana sei ta. Kasei banga ta, tunia hi thil dang leiset jeh a boina jouse. I umna jouse uva hi, ichennau keiya iti vanga hi, anei umdan ta chu. Anei kicheh ma ta chu. Hia chu aleiset ga, aneh khop louva ahile, leiset neipan aneh khop louva ahile, ami lou khat toh neh khom, so khom kiti chu tu phat na min nopna neilou. Nagaland jong kum 100 val cheng ana kicheng jongle, hiche phat cheh so ivet le imacha boina umlou. Umlou pi chu. Ahivang tunia hi chenkhompi ho jong hi mihem pung cheh cheh, lekha them tam cheh cheh tau chu. Hiche issue ho hin eitoh khah suh hi. Manipur jong hiche problem inei. Eiho hin, hiche kagam kiti pa chu politically stability umlouva ahile, kija heti jongle hen, eija chu ana hilou mai thei chu. Chai chen jouse uva hiche problem face in bol diu. Assam jong tua thip jongle phat khat nahung kipan thei chu. Hijeh a hi ipi sei vang uva, social stability jong kinei jou talou. Economy stability jong um talou chu. Hijeh a hi imalam jouse a hi setback inei jing. Totna kasei chu, amalchami kong sanga asuhduh le jo ahile iti mong mong chu malchami kigoi da. Ipi sei vang uva, hiche tukhang chun ichan ham hung che tauvin. Leiset adam ahile, itu ichate, i generation hoilai a koi diu ham chu. Nagaland chun politics kabol theilou. Ajeh chu thengsel a sei ding amin, Government of India statehood apeh a, Article 371A chun Nagaland chu Naga te a kiti. Hitobang min akhonung diu avet uva politics na bol uva, tuna hi khantou machalna tampi anei ta. Hijeh a hi tunia hiche problem ho hi Nagaland a jong chu tu keu hilouvin, phat chesa, kum ijat sunga hiche problem ho hi hung tam cheh cheh ding, hung boi cheh cheh. Ahivanga statehood, 1963 statehood hung kipeh jouva, state nei jouva chu eiho jong chu indigenous right chu kinei chu. Indigenous right inei jeh a chu kho jong kibol thei chu. Jeng government jong recognize abol. Ikiletsah nom lheh vang chu kiletsah thei. Ichenna gam cheh a hi lungkim louna kinei soh kei ta. Ahivang tuni chan geiya hiti taute ti kisei ngaina jong um thei. Thu ahung nop teng le milim in tol ithai kit uva, hitobang mi seihah nam vang kihin tin, koiman jong eikaitup theilou. A problem chu jouva isei banga, nam sunga hi lamkai neilou. Hijeh a hi kichamchonna tampi ilah uva um jeh a kisei ngaina jong umlou, khantouna, machalna jong um theilou. Chu kaga sei. Ahile tua, hiche Maova kho hi iti kum a na kiphutdoh hitam, kum ijat vel tobang hitam? Amaho jong hi tot tho ta chu kum 80, 100 lang nailam mon, nailam ta ve ta amaho jong. Tua in ijat tobang hiu ham? In 200 vel tobang hi na ve ta amaho jong. Kho neo behseh chu, eimi kho dinga chu, adih na din ta chu in 200 chu. Hiche akimvel a eimi kho um tho vang? Um hite. Chu keiho Nagaland a dinga hi, eiho hi mun ni a kicheng a chu. Medziphema area kiti, masanga Ghaspani ana kiti. Hichea kho gup tobang kicheng a chu. Ating a Thibung lang kho hile chu, Peren district nga khu sub division le. Kho 30 lang tabang khu ki um ahi chu. Sanga tamjo, gal masa a chu unrecognized village ho chu ijat ham chu mang ahi ta chu. Kho um lhom behseh um talou pi chu. Tua hiche, nangho kiti le, Nagaland langa, keiho lang tobanga, na Manipur tobanga hi haosa system a na kipoh nalai u ham ahilou le, hiche tua khat te tobanga hi village council a na kipoh u ham? Haosa kipoh nalai sa. A Naga te chu haosa kipoh lou na. Amaho jong khu haosa nei thu ahivanga, amaho khu village council khu pha nei a na. Ale amaho chi tua Nagaland sung mong mong hin na, eimi te hi population ijat tobang na hi diu vem? Boncha in kisim na tamtah le 30, 30000 val jet kidam. Hiti vel bou chu chu. Adeh gal masa kona hi mi tamtah ana jamdoh uva na. Iti lai Mizoram a, Manipur a, Assam a ta hi i kithe thang. Chuti lou hile, 40 val lang 50 nai lam chu kihi tho di ta chu. Tua hiche Maova hi masanga na boina Molvom to khun kinai tho vang? Molvom te nai cha chu, 5 minutes drive bou chu. Molvom la in ijat tobang hiu ham? Molvom jong hi in 200 val hita ve, ta amaho jong tam thu tau chu mo. Tua in jong ana sei, hiche Medziphema na, Ghaspani area hi, eimi khola la, ipi hoiche kho, ipi kho len pen am? Adet uva Molvom, Maova, Bungsang jong khu khangtou masanga. Ahi chu in 60 noi lang chu ki um talou. Ale in jong ana sei na, hepa, chi masanga pat a kana sei na, political stability neilou, hitia masang lai thu hitia dan sei, mite tua, a population hung tam cheh cheh le na, agam u, mi namdang ho toh cheng khom nom talou, ama, ami asa teu, ane le cha chu mi toh ne khom nom talou ti na sei in. Hiche lai a, nana sei a chu ipi, nangin ipi suggestion nana pe am? Chen kho, political stability le security khat neina dinga, ipi option nana pe am? Aban le tua hi ipi ti kibol le, na sei ho chu kinei thei ding ana gel am? Option ti chu ipi, eiman thil hung lhung ding ho, i lunga na kigel a, na kihe bou in tin. Eiho a dinga hi, hiche hi phante, ti mong chu ima kinei lou. Ahivang problem chu ahung lhun ding chu i lungmit a hi, kihe hi ja. Hia chu ipi sei vang uva chu, Assam hihen lang Nagaland jong le, ipi chu gel jong le hen. Hilai politics bol le ding base kinei lou chu. Hia chu Manipur chu eiho a dinga ipi sei tamna pen u hin hiche a khun kiphut det leu hen. I damnau jong hi in tin, nikhat teng le ta thu kisei gil ho, i hetsa cheh u jong le. Rome city was not built in a day. It took many, many years to cover the seven hill city chu. It took so many years. Eiho jong, ipi hi gon vang uva, i chennau gam a hi mong chetna i um uva, i khonung di jong kigel phalou. Jingkah lha sa i neh uva, i kihoulim le i nopsah pa uva hi ima jouse kichai ji. Khonung diu gel chu, lamkai gel a um jong le practical a chu ana kilhaipi jou lou. Ijem tile, Kuki hon zalenna ding, state muna ding, chuchu muna ding ti Manipur a jong hi ijem tile, tu chunga separate administration jong a sagi vei chan lang. Ahivang mathah kit, mathah ji. Agei ni kihe ji lou. Ahile tua hi kasei nom chu, ipi sei jongle hen, tua idel pau hi, idel pau hi mu lou ding, mu ding pan kiselel pou tin, idel jing diu chu. Ajona teng le, Government of India jong thil khat chu ahin ngaito tei diu ti chu. Kinepna thil ibol diu. Mu louna ding thu umlou chu. Imu thei chu. Ajeh chu eiho jong Indian citizen hi chu. Hiche dinmun hi. Toukhom phat, kihoulim phat hita chu. Kisei phatna thilbol thei kisa a, eima maning dinga lenlen phat hiti lou pi a. Tua hi athupi pen hi, the oneness of Kukis kiti pa hi, iti um thei lou ham ti. Ikikhol diu ngai ta chu la. Kei jeh a hi um thei lou ham. Au lou lou. Nang jeh a chu um thei lou ham. Themchuna jeh a hinkho iman uva, imaning dinga ichon uva, ichon sot lou diu. Hijeh chun mipi inung chon lou diu ahi kati. Athing noi jong adinna dinga adin thei talou a, MLA representative jong adin thei talou a ahile, People's Movement chu kasei masat a. Hiche hi phat hita chu. Hinla lamkai ho imopohnau ikihet lou uva ahile, ijem tile ka lamkaina a mipi chu kol a hung kakai lhah thei. So it's high time ilamkai ho akhahdoh phat. They should not just be a leader. Lamkai mai mai a kigel lou ding. Lamkai khat chun mipi future kakoma um in, kamopohna kakihet lou a ahile chu, anything can go wrong tomorrow na. Hiche situation a chu imu chu. Puna um val val in a, kihou ji teng le kei kalung kagel jing in, eimite hi, hiti tu ibah sot uva, ikitoh thei lou uva, ikikhentel uva le, nikhat ni le, Burma langa Rohingya te hung bah diu ham ti jong, kichat um tah thil khat ahin na. Ichenna mun jouse uva, kiboi. Nagaland a jong, aboi lou ho jong, injo na sei banga, nikhat ni le hung boi thei tho tho diu na. Hoilai ham khat a, kibulphuna khat, na sei bangin, Manipur a, ipi ham khat kinei hen lang hile. State ham, UT ham khat kinei le. Anei te hi kicha jep khat ti jong um in na. Um hi. Manipur a kihon state hin deldoh tauleng. Ahilou le UT with legislature ham ipi ham khat beh hung kinei le, amaho khu langa um e, tia a keiho lang jal a, naho lang jong na. Pu L S Vangboy in ana la sei, la khat ana sem a, nang louva kei hing thei lou, kei louva nang hing thei lou. Na, nang louva kei hing thei lou, kei louva nang hi thei lou. Ti tobang khat a hi, mun tamtah i cheng le le, i chenna mun uva na sei banga, ju le sa i neh uva, jingkah nilhah a, i neh kha mi mu uva le kilunglhai ti khat hi, hiche khu ahile layman person perspective chu ahi na. Layman person chu okay. Milham khat chu hitin lunglhai thei ta jongle. Alamkai ho be be in maban khankho ding agel uva na. Hiche abol uva phai lou ham ti jong khu ngaito thei khat mama hin, hitia kagel teng le, kei kapotna mama jin i thusei ngai ding la um lou. I sei khel jep le la, alunghang thei di. Love letter, warning letter hin pe di mi kivat ji lou hin. Hiche aboi mama ti di jeng in. Maban hi, hitia talk show i nei ho na, i hung kihoulimna ho a pat a, mipi ho lung ahung kikhel a, na sei bang chena khu, Rome was not built in a day. Kiti jongle eimi tia hi sot jong sot mong mong hitan na. Abul kipan nai lou ham, ahilou le i pat uva, a foundation kichai a aban kijop lou ham, Ahilou le foundation bolna di jeng cha golai jong kilai nailou ham ti khat na hi, hiche dinmun a i um u hin na. Lamkai teu jong, nang sei hi ka ge, nang na thusei ho hi tia analyze ka bol ji teng le, gil thei mama ka san. Lamkai teu, lamkai khat in nampi tu dinmun a um hi kei jeh ham, kei jeh ahile, kei sanga ching a them jo ho, ka panmun, ka dinmun ka pehdoh a pha ham na. Akhuti louva le public consultation ka bol a, intellectual ho ka houpi a, chihna thepna nei ho, ex bureaucrats ho, ahilouva le hoilai lai a experience nei ho, hicho toh chun discussion bol khom a, i chenna mun jouse uva, lamkai jouse mun khat a kikhop khom ji a, kihou a pha ham ti ho hi, hin ngaito jiu le pha mama ding hin na. Hiche hi mabana eini kihouna pat a ana ngailha ho na, amahon jong ana geldoh diuvin kinepna khat jong ka nei jin na. Ahile tua hi mabana, tu dinmun a, tua hi ipi way forward um am hiche Mao Vate hi. Peace initiative lang hi tata ipi lang hi jong le na, ipi step kila um am? Imacha chu um pon jong le, Kuki Inpi jong hin kihoupi nei jin tin. Leiset na boina chu suhlhah mo ipi thu. Leiset a gal lentah tah bon a kichai thei ahi. Hiche Mao Vo chu ho boina chu thupi tah a kichai mo hel dinga i gel uva ahile, alunggim lou ki um talou ding. I sei ji banga lamkai ding neilou chu. Phung phung a vang chu lamkai phatah tah in nei tho na. Ahivang nampi lamkai chu umlou chu. Hiam de kon khat khun bol de hetlou teng le, Kuki State. Ipi pe ham ni sei ji uva. Ka thu lah doh lah hi, hiche hi tuchung thil i bol hi sagi vei chan ahi te. Hitobang te chu hi. Ahi chu mi masa ho chu chihna themna tampi nei jong leu, nikho hung lhun na ding pa, i dinmun pa hi amu phah lou chu. Ajeh chu amahon ahi nau, adinmun a chu content mama jing, lunglhai mama jing. Nikhat teng le tabang nikho phat hung lhung de ti chu koima ana galdot phah lou. Tingchen a si. Ana geldoh leu, tuna hicha mun tina i kithe cheh uva, i umna jouse uva genthei hahsat nei thu. Koi i ngoh diu ong. Hia chu nampi lamkai, nampi khonung ding muphalou lamkai tamtah i nei khah uva. Tua state nei ho lamkai ho jong koiman nom keicha mu deh lou pi a. Naga ten jong gal sot tah hin bol a jona. Jalenna dinga gal abol a tuna state amu tau chu. Tuhin amaho hin ajalenna ding athum chu mu hih jong leu, ahung lhah mang jong le state na chu di ta. Kuki ho chun i bol uva, i lhahsam kha, i fail kha uva ahile, hoiya i chu diu ham? I chu i chu le. Meitei te hung chun jalenna ding ipi ijat sei jong leu, asei a abol a, amu lou jong le, a state ahung lhah mang le, a state na chu di ta. Aumsa khat anei u masa. Kuki te chun aumsa i nei lou chu. Hoiya i chu diu ham? Hia tua khangthah lekha them ho. Inchen economy ahoi lou jeh a, minu mipa ten jong, i chate i vo chu khatvei BA, MA hin chai intin, tohlen khat hin nei intin. Hiteng le ka insung jong hung ki se ham themkhat hung kido jep intin ti jong chu minu mipa ni chan bou te na vet nalai cha. Ka chapa hung sei nampi a ding nikhat teng le ti chu um lou. Hiche lunggel chu, hichan gei bou chu i phah u ja. Tuang cha chu i um nalai. Separate administration i sei jong hi i dei u ham ale. I lunghan man uva i sei u ham kihe thei talou. I dei uva ale tuna hi ibola lung kitoh lou tai tabang thil bou. Lung kitoh dan bol leu hen jong i em ti le hahsa nalai ding. A thum toh eiho i kinah phat, i kinahpi ding toh kikina le, kikina lou va. Eiho a thum ho jong i kinah uva ahile. Ai, pu i pa te vin. A cha man di ko ne a gil a kichutu. A mangthah di hiu ham ole ipi hiu. Tua he pai chi i boina ho hi na. Ipi ti ham, tu a din Maova te boina hi. Eimi ten hitia thagum ina pat masat jiu ham, ahilou vale ipi ti dol a na mu am. Eimi te hi i boi jing kei uvin na. Min by force a hung i tek jeh uva kiboi kha ham. Ahilou vale mi thusei dinga hung teng ule ina attack masat jeh uva ipi ti dan ham. Hiti khat um le ta. Mi paolel te hi jeh uva hi. Eiho themmona thu gamtin ijat a kisei vanga. Third May a gal hung kipan chu Meitei ten apat. Tuchung kasei banga. Thil hi midang in thilse abol uva, ajona teng le, eiho chunga themmona abuh. Kasei banga. 23 third May thil chu Kuki hon ipat hilou pi chu. Meitei ten apat. Ya, mi khat chu apao mo mana bang te no be teng ama jong chu. Atha apat lou va ahile. Ajo lou ding, athoh ding chu la. Ya, i kile thu jong le, i kithu jong le, aphalou. I kithu dau le, ami mo hi. Option umlou. Option B a i kikoi jing hi ja. Hiche jong hi, i kihet diu. Eiho chu. Kaja dan a bon, Kuki ho chu. Alunghan la ni 10 i nga ahile, alunggel a kikhel ji tai. Atah jong ham kati. Iche uva hi chomkhat i khop ji tau chu. Tunia i dinmun ho i vet le. Paolel chunga thu atam e kiti. Amaho thilse bol a pang le i kithu teng le athemmo pa kijing ding. Nasei kha le pha tup, nasei khel a pha se kiti. Hoilai chu sohcha ding do. I themna jong athemmo a kium jing. Hiche i vet teng le, chi le nam hi na dol a i vet teng na kisa, kipolel ji. Ahile, i umchan jong hi lungkham ta, um ta chu. Kha phat hi ta chu. Akituh mo jong kituh ta leu hen pha chu. Satan le Satan akido uva le lenggam iti machal dam ti. Na. Eiho i kinah uva hita hi. I chi chi uva le separate administration jong hi i hin hai diu chu, i sumil kit diu chu. Hop jong um val tai, ipi jong hi ti ti. I hung thip. Hiche jeh a hi. Ipi jeh a tabang ho um ham ti jong chu phatecha i vet na hi de. Political stability. Hiche jeh a hi. I themna a jong athemmo kihi ding. Hitabang dinmun hi. Tua hi, hiche dinmun a chu i um lai ta. Hiche separate administration nahin sei le, masanga chu ana kija khalou hin na. Kija khalou. Manipur langa SoO group te hin movement khat achepi uvin, Territorial Council ti khat ana chepi uvin, ahile May 3 a, May 3, 2023 a hung boi phat na chu, Imphal khopi ahung kidalha a, in le lou jouse ahung kidalha a, mi tamtah i hung thi phat uva, John sei bang eihon jong chu retaliate chu kibol tho na, na. Nasatah chu kibol tho na. Ahivanga, hiche Imphal a pat hung kideldoh jouva, MLA 10 kinei ho hin, amaho hung kihouto uva, amaho mama hin pat hi chu hiche. Separate administration. Amin jeng cha jong, asei asei hah na. Hitia lampi kijot teng le, we want UT adu tai tile chu chomcha a, we want separate administration tia South a ihin kai chu news media hon jong ahet jou lou tobang thim ahin. Hiche amaho mama in ahin patdoh chu, amaho mama in compromise abol kit u ham hitin nang seidan hile akihaimil ding tobang dinmun in ahung um tan na. Tua government ahin join u toh kilhon a. Hiche hi, iti seidam, a vicious cycle tobanga che jing kei khat aumin, hiche pon um mama hin. Ahile tua, enjoy kihouna, Maova kho hi, akoma Angami te cheng tho ham? Circle sunga chu um tho a, area sunga chu amaho jong. Ahi chu amaho hi, hiche Medziphema subdivision sunga chu atamjo chu Angami ho. Amaho hi majority hi. Eiho chu kho nga kho gup bou kium chu. Ikipusal sa e, ikam vanga chu. Eiho adinga chu setback chu um tho a na chu chu. Hijongle, i right chu phatah a idinpi a, ahi ahile. I thapa ja ijo lou jong chu law um tho se dan a ahung kisei teng le. I right chun phatah a ichot teng le. Ipi jong bol thei val diu. Hiche, tulai hi, leiset hi phat khat na, might is right kiti hi. Tu khang a hi hung kile kit na ta. Aban tha gol gol pa hi, athunei pa dan a hi umdoh kit ta. Thudih um kit talou. Thudih kidalha. Aban tha gol pa hi, adih lou jong le, adih a che phat hi. Hung kile kit dan a um ta chu. Thudih kihol talou. Ilung hei lou le, atha pat na, apao lel pa to pha ding. Eima chu adih lou pa chu, adih pa kiti. Atu khang a chu, adih lou pa na hat jo a che che te na adih pa ding. Ahat lou pa chun, iki protect jou lou va ahile. Kon tulai a nang na hat mo te kon ahung dinpi te. Hia chu kipao lel ji a ding. Hinkho man dan jong hi hahsa ji a chu. Tua hiche Nagaland a hi na, nang mudoh a law and order hi phatah a um tho nam? Ajeh chu kho khat le tua Maova hung kiboi in, IRB ho police ho hung uvin, halkhat hi control dom a hung um a kamu a na. Manipur a hitobang um thei lou dinmun in tin, Nagaland hi, hiche boina lam toh kisai a Manipur toh kikhen a ipi um am? Jong hi isei ding ahile, apao lel ho chunga chu ipi dan ajam ham, ipi um ham ti ivet le. Pao lel pa chu hi justice kipe ji lou chu. Koi kho kel ham ichom ham ti chu. Manipur a police ho, army ho khu amin a bou hung valut na. Alang lang je man lam bo che leu koi kina tete de. Akina sa va ta khu mopohna nei a hung kalsong dan a khu mi vet ding a khu um ji poi. Amopohna dol uva khu na atoh lou chu. Chamna sem dung a hung hi uva le koi son ding a hung ji uva kei thi. Ahile, hiche dol a vang hi, idih le chun, law lut teng le chun, idihna pa chu justification khat chu um ji na chu, judgment khat che ji na, ahi a chu, kasei bang a, hi, ahao pa le, abol thei pa hi adih lou jong le, adihna khang ta chu. Aseimo pa adih jong le, adih lou pa hi. Hiche situation a um ji uva hi. Setback tampi kinei lou ji ahi. Ahinla, i dihna pa i tuhchah uva hi. Tu khanga hi i vetna hi. Chamna i dei jeh a i right po ki surrender jing kiti ho. Where is the future? I right i thipi ngam lou uva ahile, i tu i chate future chu hoiya i koi diu? Hiche situation a jong chu ki um ahi chu. Na right mi na pehdoh a chamna na kila ahile, na future hoiya ma? Tunia Nagaland context sei da Manipur a chu athingnoi jin la. Ipi thingnoi ihiu ham kihet. Gal kap di thingnoi ihiu ham, ole i deidei bol dinga thingnoi ihiu ham ti. Tu hi thingnoi ho akisuhchet u ngai chu. Nampi a dinga thingnoi nahiu ham, ole nangho changval na deidei bol dinga thingnoi nahiu ham? Tita sei dinga iti thingnoi lamkai khat kija. Adoi atup ipi ham chu kicheh ngai chu. Iti thingnoi lamkai kajinu po MLA katesah ata. Iti chu ipi thingnoi ihiu ham? Kot eija diu ham? Ya, India government hin kihoupi kham jong eithah lou chu. I kihet pha lou chu. Mi ja thei a i um lou pi chu. Mi daichat vai ding. Mi kichepna bou. Ija politics i bol. Angai lou pi chu. Thingnoi lamkai khat ke, kajinu MLA katun chu. Ipi doi mong mong kahi ham ti, mipi jong hin heleu pha chu. Ahoiya mipi thu kila lou pi a, vote kila lou pi a. Select kibol tho jia. Lhanggim ni lang hon ana jao uva hile, hiche nang thusei a pat na mipi ho halkhat ahung kipat thau le hin tin. Hiche lang hi, hoilai, Kol pao a sei di le hepa, kaha shuru, kaha khatam, ti khat na. Ahoiya patna, apatna hoilai, achaina hoilai ti di um pon. Ahile, hiche tu ha, jani la khat ve ni la dunga, hapta masa dunga, news report hin ENPO te na, Eastern Naga People Organization te hi, ipi ham, iti ham, adei u, atum u, mu ding dol in ahung um uvin na. Hiche ipi chet ham amaho dinga government atoh gon pa hi? Amaho jong hi Nagaland statehood kipe jouva chu hilang khu unadministered area chu Nagaland statehood na chu umlou hi ba chu amaho NEFA kiti a ana che u hi. Nagaland state akimu a chu amaho hu pang lou. Ahivang nunga chu lamkai hon Naga lamkai ana jol jol uva, Nagaland state sunga ana puilut u chu. Ahile hung che le, mi backward chu hi thou chu lai le, kha them jong tam lou. Hiche dinmun a ana um lai uva, advanced tribe ho hin, amaho development sum le pai ahi, deprive ana ha bol kha uva ahi. Ahivang chu 60s lang le tua 2000 ijat tam. 26. Ijat nge ham khat na chu amaho jong hung khangdoh tau chu. Lekha them hung tam ta, koihetna ahin nei phat le uva. A right no, ichan ham deprive ana kibol pa hi, apuhnat jeh uva chu. Ateng le, ana lhep lha uva, Nagaland state sunga chu ana puilut kha u chu. Khangthah lekha them hon, them chu ahin mudoh u chu, eiho chu. Hijeh a chu Frontier Nagaland State adel. Hichu amaho jong khantou adei tau chu. Machal ding, ti chu alunggel hita chu. Ahijongle, thil thum pau chu, separate state chu pe hijongle, tuna kivaihop theina dinmun government in asempeh u chu. Athusim pa chun aphal hi chu. Amaho hi 1963 masang peh a Naga Hills ana kiti panglam a ho hi, sei ding khat a chu Nagaland 64 election a masanga chu hi khat interim period na chi a. Ti hung sim jou kum phei jou va chu ana jol, ana jol va ahin kai lut na le. Tu changa hung khah doh phat na va chu ichan geiya khantouna, development deprive na bol ham chu hi agel le. Keiho jong ti khat chu ahin nei phat na. Adinmun jong aphal jeh a chu. Athum a le government in jong akha thei lou. Hijeh a chu sum le pai jong separate, member 40. Keiho chu le arrangement khat chu abolpeh. Amaho dinga chu chikalval chu ipi um ta. Ahivanga chu a Nagaland state na kona chu potdoh hi dih lou chu. Center in financial ima jouse amaho apeh diu. Agamsung ngaichat ipi ham chu jouse apeh diu. Ahivanga state election a chu amaho Eastern Naga hon seat 20 anei chu. Chuho chun election a tet diu. Assembly a jong pang diu. Ahivanga khantouna chu hung kipan kit. Alamlhah jong hung nom intin. Thil basic needs ho ngaichat ho jouse chu kum 10 sunga chu Government of India in apeh diu ta chu. Ahinla, akhantou lou ding pa chu kisei tapon tin, alamkai hon iti ahin poh ding ham chu chun va poh hatan. Te jong chu apeh u jong chu, amaho dinga, leiset thidal dinga chu. Machalna khat hin, chuteng le kum 10 jou teng le, hi vetchilna khat chi kit. Akhantou a machal be, you never know, ipi ti le, Union Territory jong chu ahin pe mai thei. Ahinla state neisa vang chu hitauva hijongle, ipi ham khat aphache jong chu ahin bolpeh mai thei. A tribe a sei dinga koi tribe ho hiu ham? Ai ke. Seven tribes lang um a chu mo. Konyak jong hi lang. Yimchunger, Phom, Sangtam, ti chu. Mo, ina pa. Six district ham khu gup ham nei chu mo, ENPO khu na. Ahivang ahin bolna ho so, na so ta mo, hung kipat na ho. Thingnoi chu achom a nei ding lou na. A thingnoi chu um cheh hi de. Acho chun, NSCN-K a um loi, IM a um loi, um jongle. Ama a tribe thingnoi chu hilou, ahivanga movement a chu participate abol chu, amipi jong, a thingnoi jong ho. A movement a chu, abon a chu, thalchoi dopa jong chu apanna um a. Thalchoi pa keu chu gamvah hilou. Amipi jong ho abon a gamvah. That's the beauty of their movement, na. Tua hiche amaho ENPO te kahin dohna hi nai pa. Hapta masa dunga hi, newspaper, ipi newspaper ham vang kahepon a, newspaper clip khat kana mu kha in na. Eimite jong hi, Kuki Zo te jong hi, ENPO te tobang kipe ding dinmun. Ti khat a hi, Times of India mi piam a full page a chu kana mu lou na. A clip bou bou, side clip a bou kana mu in hiche hi, ichan a ginchatna nanei am, ahithei ding dol a namu thou vem? I ngaichat pen jeh ho jong hiche chu i dei jeh chu la. Leiset chu apodoh ding jong kium lou. Leiset i len lai sunga chu lungmong lhamong a Pathen i kihou ding. Lung le lhamong tah a khangthah ten amasang diu akibet nu. Mi lheh lheh, mi tobang hi chu kinom cheh. Hichea chu ana kisei chu Sixth Schedule pa chu with legislative power chu del u te. Manipur keh pon tin gamgi vang chu hung kiset te. A provision. Aneo vale kiti lou ha. He, agam ka kite lou chu ipi alet neo ya, tahile, alet neo pa chu ka boipi ha. Kuki Zo chate mun khat na. I thuneina uva, i gam u i kihuhbit nauva, lungmong a, i masang diu thil i vet nauva, i lhaikhom thei diu bou chu kiboipi a. Ken leiset alet na neo pa chu ka boipi lou. Hilou movement a dinga Sixth Schedule hi aneo vale kiti khat na chu na lamkai ho thusei ho kana ja kha jeh ma. Neo sa uva, ahivanga chu. Manipur vo keh jeng kiti vang chu thunom hi pon tin. Ahijongle, thil um a chu la. Khulang peh sei chu hoilam khat na jong chu hung chu thei. Ti chu politics chu na. I sei khel khel chu ahilou le, ka la lou le kiti jong chu hi behseh pon. Ahivanga, at the end of the political option khat chu. Hung che ding, ahivang a che theina dinga tuna hi, ka dam poi, kei ka ong poi kiti pa vang chu hita lou ding e. Tu Kuki te, Kuki Zo te dinga chu either we float together or sink together. Tui chunga i kilap u le, i kilap khom, i lhalut khom. Lhalut jong le, lhalut khom ti chu tunia hiche dinmun chu i nei u ngai ta chu. Mo, ka lhalut tan te kei ka, iti vang chu ahile chu. Adih lou ti nei jing chu. Ya, chu avela ka sei. Either we float together or sink together. Kuki Zo te chun chu chu iman ma na hin toh teng u le. Teng le Government of India khu amit ti a hin vet di hung kihei diu chu. Kuki Zo chate chu kipe thei lou di ti chu constitution dan jong um deh lou pi a. Um sa min a phut keh a bol thei a. Eiho dinga chu. Ahi mo na ding ipi. Ahile, chi tu masanga na kihouna na sei kha khat. Athibung area Kamson party in asum don u hi ichan lhung tam. Pe lou ding ti vang chu lung a chi pi ve a. Tuni chana chu api ve kiti jong chu um deh lou hi. Amaho hi sei ding khat na, a Naga movement a pang hi leu chu pi thei chu la. Amaho khu ipi movement abol a mon ba kihet diu. Hiche doi le tup chom be khat nei ho chu eihon sum i don a ipi na di ipi mo. Ngainom le ngaida le. A Naga movement mong mong a pang hi leu chu kho lou pi. Ya chu thil hi het khen ngai chu. Ipi ti jong le. Ipi ja ipi ham ti chu. A dinmun chu het chila pi chu. Sum ka don a, kei in chen phat tu na ka thu ma hi le mipi chun, ipi da jong le ipi ka lung phat mo na diu. Tamo thil bol hi hon sum ipi va i sot thei thil hi lou. Chu ka min jong kihet ngai. Ahile haosa jong kitah ji lou chu. Bol hun ni ti jong guhthim a pon noi a na pe jiu le. I het doh te min a neh chai lang hi. I ba na pe ham te amaho jong ki ang bol thei kit. Tabang situation hong tamtah face kin bol chu. Ajona teng le abol khel vang uva chu haosa ahi jeh a chu ato kijep thei lou chu. An bol kit tang iti kalval chu kisei thei ji. Ahile amaho jong chu a ol ol na diu, a dam dam na diu, ana kiphet jiu le. Idanga thu kisei ho chu failure hi kha ji, chi jeu bou chu. Ya chu amaho a hi pe ding ti vang chu lunggel chu um lou tu chana. Ale, achaina dingin, tu chung keiho lang boina, Ukhrul district a Litan Sareikhong lang boina hina. Tu hin jong thu chom chom rumors na, thu lamleng atamin. Ukeng te hin eibol cha kigon u hitam, ahilouva le aning ning a kisakhol u hitam, Hebron langa ipi ipi thuging hitam ti ho hi, hitia thu lamleng atam in. A Kuki Inpi level a jong kihouna aum in, a area mi jong kihouna aum in, ahile amahon aseipi pen uva kahet chu ahile, agam mi, agam neitu hi koi ham ti heuvin. Ti khat hi ahi jing kei in na. Hiche langa hi, hiche lang boina tu kisei. Adia Ukhrul context a hi ipi ngaidan nanei am nangin? Hiti mong ti jong chu ima te kaha hethei be ahi. Alai ichen nau la kum sot tho ta. Ahile itophau leiset khojat chu i ati le mi leiset na chu cheng ihi khau ham chu. Na. Kum hijat Chassad te jong chu ahatna hat jing, amin a minthang jing ho chu tunia i ati le uisadu te chun kagam u ati thei. Ukhrul district chu sei ding khat a cheng jong leu hen Ukhrul district ati teng le Tangkhul te chu uisadu te chu anei jo dan hi chu. Ahile government kivaipoh masang khang ti ga ve na Chassad te jong chu agin a agin jing u. Kia kicha. Khantouna hung khantou, hung khantou le chihna thepna la hung machal cheh cheh uva Ukhrul district. Ukhrul district nga ke Kamjong han ti uva hala amaho ahi nalai. A Kuki ho ti umlou. Chassad district chu kiti le eiho a chu sei di nei diu chu. Lungneo ni dinga kasei hilou chu. Ahivang thu hi ipi ham ti hechen leu hen ngaidan khat ihet theina diuva. Chassad te seithei lai nikho a chu tunia hi, hiche nikho chu kichai ta chu. Hia Kamjong ati ke, Kamjong chu koi a ham, koi pao ham. Amaho pao hilou di. Ahile amaho letna noiya chu khosa bou hi tau chu. Ibol khel ha le ipi ham ke. Phat khat ding kagel a, maybe God has a better plan for you. Hita hi hin hoilom jo diu tam kati. Thuboi masatna chu lang chu kache, tumang thei thei, tumang lang hung potdoh tauvin. Napan jou lou diu hi, jou teng le nachen jou diu lou diu. Lunglhah ni dinga kasei ahipon. Mi chu thakhat na hoilam khat phatcha ikhosah thei, min jong eijan di, min jong eikichat hi to. Ata thang jeng jong jan khat kah a jong sat lih thei jeng dinmun a kium jing jeng chu. Hijeh a chu hung doh tauvin, hung kikhen doh tauvin. Ti chu kana ha sei hin. Umdan u, iga jep doh tho lou va, ahile chu hung doh lou di dan. Angaichet lou di. Ahile eisei jeh a chu mo chon di jong hilou pi, ahile. A future diu kavetna la hahsa. Hiche ho jeh a chu hung doh tauvin tia kisei chu. Ngai hahsa vang asah diu jeh ahivang a chu. A future chu ivetna hi le. Kum nam. Kum ijat. Kum ijat chu question chu. Chulai chu aboi chu. Hijeh chun hung doh tauvin. Gam le go neilou jong hi pouvin. Hoilam kiti, bila ikikhet uva na hin toh pat teng le bou. Kihetthemna jong hung pung cheh cheh. Thinglhang gam le phaicham a cheng, gam khat chung ahi vang a chu. Thinglhang mol chung la cheng ho lunggel ho jat chu. Phaicham la cheng ho lunggel ho jat chu. Agam kol khat a um vang a chu. Hichu mihem lunggel aho di vetna le, chi neocha cha sunga jong hi lunggel kikhel nalai chu. A Manipur jong hi ivet le, Churachandpur langa cheng, Moreh langa cheng, Saikul langa cheng, langa cheng loi lungthim himhim chu kimat phat u chu. I kimuto le bai na dam nam, he nu, he pa na dam nam, i ti vang uva chu. I lungthim u chu thil chom cheh a um a ta. Hiche ho chun toukhom a ipi future i sei diu. Human relation um talou chu la. I pao kibah jeh a chu kihou hou bou ja ti. I lungthim u chu. I chang tia i somewhere, hoilam khat a i kikoi cheh u ta chu. Hiche ho mong mong chun iti gal i bol uva gal i jo diu. Hoilai chu i future i sem diu. Hijeh a hi. Kimu da, kithei nom hih beh jongle, i kikoi teitei jong ngai ta. I kichibai diu ta. Aphai, tuni eini kihouna hi, nam mipite tamtah in ana vet diu hin, nanga pat a jong advice le, tu i dinmun hi critical stage na, critical mama hi dan hi, lamkaite keu sei louva, mipite ni het uva. Tua last na nan sei. Kimuda lheh jong leu hen. Kikhen jong leu hen na. Pu L S Mangboi in ala sem ana sei, ana sa. Kikhen thei hi poi na. Miten thingtheh chanol in ei nol un. Nalai dipdap lou hai mo. Ka nam mite. Ti khu. Athugil tah in geldoh uva. Hoilai mun a kisukhom leu hen pha ding ham ti hi. Ken jong na idea hi, hiche hi pha kasa lheh jeng in ajeh chu Ukhrul in ti le hita. Kamjong in ti le hita. Na, tuhin amin i khel jou lou vang uvin Kangpokpi kiti khat i nei uvin. Na, Khulang side a dingin Saikul area jong aumin. Hiche area khat na hi khalanga ho sese hitia mo dalha jeng hilouva. Itiham khat na kijoto ham. Na, itiham khat na exchange vang chu hipon tin, haosa te be in, akhochaga te toh, inchen ahin sem theina diuva, ol ol a migration tobang tah a i bol uva pha ham ti hi mipite na gel thei u le ken jong pha kasa in ajeh chu, na sei chu dih kasa mama jeng in, min jan khat kah a i suhmang thei di dinmun a kicheng ngen na, kholen tah tah la kihilou. Aumdan khat hi, okay, Ukhrul a hin, Kamjong hin jong, in 500 600 bang, kho khat a kicheng khom hihen lang, na. At least, Burma gam langa township ati ho khat beh kinei hile. Hiche hi ki defend jou ding ham ti khat hin. Tua hi in nga in 10. In nga in 10 hiche jong khu a thinglhang mama, gammang lah tobang a, khat ten a um kimkotna mun a kicheng hi aboi mama jeng in. Hiche nam mipite jong gel phat uva, i lhomna mun uva, ipi ti tam chen ding ham, na. I tamna mun uva, ipi ti kilungto tah a pankhom a, movement hi maban pat thei ding ham ti hi gel dingin pha kasa in. Achaina dingin, tunia i kihou achaina dingin, sao louvin nam mipite vailhana khat hin sei u hite na. India kasei ta chu. Ipi hi sei jeng hen lang. Ipi hi bol jong leu hen. Eiho khat ihiuve ti pa khu ihin nei teng le. That's what I call it. I call the oneness of the Kuki-Zo people. Chu, amichang chen hiche lungthim pohnatna inei teng ule, ithahat nau le imachalna diu chu. Chuti louva, achuti lou la, I don't see any future. It's high time. Alen aneo, nungah gollhang, khangthah, lamkai, tehse ho jousen, we are one. Eiho khat ihi ti pa hi, hiche spirit hi neiya pat ilah diu. Hichu kalunggel neo khat mipi hetthei dinga ka. Kipa um e hepa, nang jong lamkai kisunpi um tah nahi toh, hiche nahin sei hi. Inam mipi angailha ho jousen ana phatchom diu kagingchan. Maban jongle ipi ipi ham, thilsoh um tengle kijamat jiu tin na. Tunia dingin hichenin chai pot tela, kipa um mama e. Oh, kakipah e.